Pasukan Zionis Israel kembali membunuh salah satu anggota sniper Hamas di jalur Gaza, Palestina. Omar Ahmad Abu Qasim merupakan salah satu anggota sniper Hamas. Sepanjang perang, Omar terlibat dalam pelaksanaan rencana penyerangan terhadap Zionis Israel di Gaza. Selain itu, Zionis Israel mengklaim bahwa Hamas telah melanggar kesepakatan gencatan senjata. Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu diteriaki dan dicemooh saat menghadiri sidang pleno Knesset yang membahas RUU wajib militer. Suasana sidang pleno Knesset memanas ketika sejumlah anggota oposisi meneriakkan kata memalukan dan pergi kepada Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu. Mereka terus mencemooh Netanyahu. Sidang ini membahas rancangan undang-undang wajib militer yang akhirnya lolos dan menuai penolakan dari berbagai pihak, termasuk juga pasukan pertahanan Israel dan sejumlah pejabat militer. Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu menegaskan Israel sedang berupaya mencapai kemandirian yang lebih besar dalam produksi senjata, serta mereka juga memperingatkan Iran terhadap serangan apapun di masa mendatang. Israel kini sedang bergerak menuju produksi senjata independen. גם אנחנו עשינו רוויזיה יסודית בתורת הביטחון שלנו. יומיים לאחר מתקפת ה-7 באוקטובר והטבח הנורא, הבטחתי שנשנה את פני המזרח התיכון. ואכן שינינו את כללי המשחק במזרח התיכון. אין יותר הכלה של איומים. אין יותר צבאות טרור בגבולותינו. יש אזורי חיץ שיצרנו בעומק השטח של שכנינו. עוטף עזה ובתוך עזה. עוטף לבנון ובתוך לבנון. עוטף גולן בתוך סוריה. שינינו את האזור, אבל לפני הכל שינינו את עצמנו. שברנו את מחסום הפחד שהיה לעולם כולו במשך 47 שנים, מאז מעשה המחטף של איראן על ידי קבוצת הבריונים התיאולוגיים הללו. איש לא העז לתקוף את איראן בשטחה, זולת סדאם חוסיין לתקופה קצרה. אבל אנחנו העזנו. עוד איך העזנו. הוכחנו שלא נהסס לתקוף בעוצמה בכל מקום את מי שיניף ידו עלינו. הרוויזיה, שינוי הסדר הישן, מתבטאת גם במהלכים לכינון בריתות. בזכות הטיפוח העקבי של עוצמתנו, מדינות שונות מחפשות את קרבתנו. זה שיתוף פעולה שמתחזק בינינו, לא לאור הזרקורים, אבל הוא מתרחש, ולא במדינה עם מדינה אחת, יותר ממדינה אחת ושתיים, וזה פותח גם את הפתח העתידי לנורמליזציה ושלום. Sebuah kapal kargo bertabrakan dengan kapal lain hingga tenggelam di Selat Hormuz. 23 awak kapal berhasil dievakuasi dengan selamat. Akibat tabrakan ini, kapal kargo bernama Luni terbelah jadi dua dan tenggelam di Selat Hormuz. Tim penyelamat langsung mengevakuasi para awak kapal, sebanyak 23 orang, dan dibawa ke Pulau Qashm. Penyebab kecelakaan masih diselidiki. Setelah Selat Hormuz diblokade Iran, harga minyak melonjak ke level tertinggi. Hal ini diperparah setelah militer Amerika Serikat kembali memblokade lalu lintas maritim ke dan dari pelabuhan Iran. Sejumlah kapal-kapal masih tertahan di Selat Hormuz setelah Iran kembali membatasi lalu lintas di salah satu selat tersibuk di dunia ini. Kondisi di perairan kawasan Timur Tengah semakin memburuk setelah militer Amerika Serikat kembali memblokade lalu lintas maritim ke dan dari pelabuhan Iran.
Akibat penutupan ini, harga minyak mentah dunia melonjak ke level tertinggi dalam 4 minggu dan diperkirakan akan terus naik jika konflik Iran dengan Amerika terus berlanjut. Sementara itu, Presiden Amerika Serikat Donald Trump membatalkan biaya 20% tarif bagi kapal-kapal di Selat Hormuz dan menggantinya dalam bentuk kerjasama perdagangan serta investasi dengan negara-negara Teluk. Trump sendiri sebenarnya menegaskan tidak suka dengan konsep penarikan biaya di Selat Hormuz. Namun hal ini perlu dilakukan karena Amerika Serikat telah melindungi selat ini untuk seluruh dunia termasuk China. No, I just told you have Saudi Arabia, UAE, Qatar, Bahrain, and Kuwait, primarily, and then others. I spoke to all of them, and they would love to invest more money in the United States at record amounts, and that would be very acceptable. And this way, there's no fee. I don't like the concept of a fee, but at the same time, it's not fair that we're protecting this strait for the entire world, for China and everyone. I don't mind protecting it for China. I don't mind protecting it for anybody, but it's unfair that we're not in somehow compensated. And we've been doing this for many years. It's bothered me 25 years ago. It bothered me. Sebelumnya, Trump umumkan AS akan ambil tanggung jawab untuk kelola Selat Hormuz, serta blokade kapal dan dari dan ke pelabuhan Iran. Pemirsa, pemerintah Iran mengundang Presiden Prabowo Subianto mengunjungi Teheran. Hal itu disampaikan Ketua MPR Ahmad Muzani setelah pulang dari Iran untuk hadiri pemakaman Ayatollah Ali Khamenei. Presiden Prabowo Subianto diundang pemerintah Iran untuk berkunjung ke Teheran. Hal itu disampaikan Ketua MPR Ahmad Muzani saat kemarin berkunjung ke Iran untuk menghadiri pemakaman mantan pemimpin tertinggi Iran, Ayatollah Ali Khamenei. Muzani memastikan undangan telah diterima oleh Presiden, namun belum mengetahui respon Presiden terhadap undangan tersebut. Namun yang pasti, Presiden telah sampaikan salam hormat untuk bangsa Iran. Pemerintah Iran berharap mengundang Presiden Republik Indonesia untuk bisa berkunjung ke Teheran. Iya, itu juga dibicarakan tentang distribusi kapal-kapal Indonesia bisa ke Teheran. Tapi itu lebih banyak dibicarakan oleh Menlu, saya kira. Ketika Menlu dan Menlu bertemu. Ya. Oke, terima kasih. Ahmad Muzani bersama delegasi Indonesia lainnya turut menghadiri pemakaman mantan pemimpin tertinggi Iran, Ayatollah Ali Khamenei di Mashhad. Kunjungan delegasi Indonesia disambut oleh penjaga makam suci Imam Reza, Ayatollah Ahmad Marfi. Dalam kesempatan itu, pemerintah Indonesia sampaikan duka cita mendalam atas wafatnya Ayatollah Ali Khamenei yang dicintai rakyat Iran. Pasca serangan yang menyebabkan penutupan Bandara Abha di Arab Saudi, Wakil Menteri Luar Negeri RI Armanata Kristiawan Nasir mengatakan pihaknya telah mengirim tim untuk memastikan keselamatan dan keberadaan jemaah asal Indonesia di Arab Saudi. Untuk memastikan keselamatan dan keberadaan jemaah umroh asal Indonesia, Wakil Menteri Luar Negeri Armanata Kristiawan Nasir mengatakan bahwa saat ini pihaknya telah mengirim tim. Hal ini diungkapkan oleh Nasir usai menggelar pertemuan dengan Komisi 1 DPR RI di Gedung Parlemen Senayan, Jakarta pada Kamis siang. Nasir mengatakan bahwa bandara yang saat ini ditutup jauh dari wilayah Jeddah atau berjarak 600 km dari kota Jeddah. Meski begitu, pemerintah saat ini tengah mengirim tim untuk memastikan kelompok WNI maupun jemaah umroh di sekitar Bandara Abha. Jadi WNI yang sedang umroh itu, bandara yang ditutup itu sebenarnya bukan bandara di Jeddah. Jadi itu bandara sekitar 600 km dari Jeddah. KJRI telah menugaskan satu orang untuk ke bandara itu untuk melihat apakah ada WNI atau kelompok WNI yang terdampak di situ. Ia juga memastikan meskipun eskalasi konflik di Timur Tengah kembali memanas, hingga saat ini pihak Kementerian Luar Negeri belum menerima laporan jemaah Indonesia yang terdampak. Dilaporkan sebelumnya, Bandara Abha di Arab Saudi meledak akibat terkena serangan yang diklaim oleh kelompok Houthi pada Senin lalu. Dari Jakarta, Dias Triawan, Oki Mahendra, iNews melaporkan.
Demikian breaking news kali ini pemirsa, selanjutnya Anda bisa menyaksikan program Realita bersama rekan Reni Arumsari. Saya Diandra Mukni pamit undur diri, terima kasih, sampai jumpa.